Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin hadirat rahimakumullah. Amin. Mudah-mudahan kita terus dalam keadaan sehat walafiat, diberikan panjang umur, juga diberikan rezeki untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, hadirin hadirat rahimakumullah, malam ini adalah malam yang kedelapan daripada salat tarawih kita. Di dalam kitab Durratun Nasihin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa fil lailatis saminati," dan keutamaan pada malam yang kedelapan ini adalah a'tahullahu ta'ala, Allah memberikan orang yang salat tarawih itu apa yang diberikan kepadanya, ma u'tiya Ibrahim alaihissalam, sebagaimana yang diberikan pahala kepada junjungan Nabi besar kita Ibrahim alaihissalam. Ini sesuatu yang amat sangat, apa namanya, besar sekali keutamanya. Bayangkan, dengan kita salat tarawih ini, sabda Rasul yang kedelapan ini, bagaimana pahalanya diberikan kepada Nabi Ibrahim, seperti itu diberikan kepada umat Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Tentu ini bukan janji palsu. Seperti apa yang difirmankan di dalam Al-Quran, "Innaka la tukhliful mi'ad." Sesungguhnya Allah, Engkau tidak pernah mengingkari janji. Lain lamun nite, ne, bejanji jok daye, lauq aning te, bejanji jok bongkot, baret aning te, nanu ite manusia, balen lupaq, balen salaq. Sangkaq lamun telupaq atau lamun tesalaq, kuat-kuat istighfar jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian ngendeng maaf leq pade batur, leq pade manusie, terutame leq inaq amaq te, kedue leq gurun te, ketelu leq pade batur kancan te bergaul sibilang jelo. Baik, hadirin hadirat rahimakumullah, lanjut kisah tentang, apa namanya, Nabi Idris alaihi salam. Setelah Nabi Idris dihidupkan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atas dasar pengendengan malaikat maut yang bersedih, bahkan menangis ketika Nabi Idris itu dicabut nyawanya atau meninggal dunia. Kemudian Nabi Idris berkata kepada malaikat maut, qala Idrisu alaihi salatu wassalam, "Ya malaikal mauti, li ilaika hajatun ukhra. Inni uridu an ara nara jahannama wa a'budallaha ba'dama absartul ankala wal aglala wa ma fiha." Ini permintaan yang luar biasa dari Nabi Idris kepada malaikat maut. "Eh, gamaq sahabatku, malaikat maut, aku bedoe pengendengan leq side, kan kangende aku. Neke ape endengku, ngendeng tulung leq side adeq de beng aku." "Ape kemeleqde, wahai Idris?" Basen malaikat maut. "Oh, aku ne melengku mengkedeq. Tejaq aku konser sekali jok nerake jahanam." Masya Allah, Nabi Idris luar biasa. "Ajak aku pergi ke neraka jahanam. Adeq ku gitaq ruan alat-alat penyiksa bagi manusia, juga bagi jin." Qala, malaikat maut menjawab, qala malakul maut, "Kaifa adhhabu bika ila nari jahannama bighairi iznin?" "Wahai Idris, ngumben tan tiang tejaq side jok nerake Jahanam? Sengaq nerake Jahanam seno ndeq kanggo tetamein siq jin, apelagi siq manusie. Ndeq kanggo sekeq-sekeq manusie tame jok nerake Jahanam, lamun ndeqman waktune, lamun ndeqman izin langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala." Fa auhallahu ta'ala ilaihi an adzhaba bi Idrisa ilaih. Ndeq naraq kengoneq pun turun wahyu Deside Allah Ta'ala jok Nabi, apa aranne, jok malaikat maut untuk membawa Nabi Idris ke neraka Jahanam. Ndeq nape neraka Sakor, tu neraka Jahanam, paling bawaq siq paran neraka Jahanam ni. Ndeq. Konon cerite leq dalem kitab silainan tekisahang side-side nabi, lamun teteriq langan tete Siratal Mustaqim no, teriqte mun tesampe bawaq nerake Jahanam 300.000, 300 taun. 300 taun tengelayang maraq lelayangan petuq, ndeq? Teriq jok nerake Jahanam 300 taun. Nauzubillah. Nauzubillah. Laguq wajib tepade tame. Wajib tepade tame nerake. Bareh araq kelanjutan. Harus tetao nyanjong, harus tetao nyucuq jok Deside Allah Taala. Ajum ie kereng-kereng adeq ndaq tetamaq jok nerake. Ni ngajum ndeq uwah, nyende ngampun ndeq uwah, mele tame nerake. Mele tame sorge. Ndeq. Dose salaqte siq lueqne. Nabi Adam, hadirin hadirat, araq sekeq salaqne. Tesugulan ie langan sorge. Sorge. Buah khuldi no, ndeqman wayan bebaune, ye ndeq? Tesugulan ie gare-gare araq sekeq salaq. Mo ite domas salaqte ndeq? Ben salaq elaqte, ben salaq imante, ben salaq pengengatte, ben salaq nainte, ben salaq tiangte. Selapuq apaqte salaq, mele tame sorge. Dakaq ngeno. Tetep ngendeng sorge. Alur be Nabi Adam sekeq salaqan sugulan, ye langan sorge. Ite lueq salaqte, tetemaq ite jok sorge. Amin ya rabbal alamin. Jari deme nuah ngendeng. Apa aran teperentah side-side Allah Taala marantan malaikat maut jauq Nabi Idris jok dalem nerake. Fadzahaba bihi ilaiha. Lalu masuklah Nabi Idris bersama malaikat maut. Fara'a fiha jami'a ma khuliqallahu li'a'daihi. Mo ito taun pedas, ine serioqan siq Nabi Idris. Apa aranne no, alat-alat penyiksa. Ndeq? Minal salasil wal aglal wal angkal wal hayyat wal aqarab wal niran wal kitran wal zakum ila ghairi zalik. Jari, lueq ruen alat penyiksa manusie, sai tesedian, ite tesedian penyiksaan no, alat no, ndeq? Rante, ndeqman ular tono, ndeqman kalajengking, ndeq? Kemudian tembage, terus zakum, terus air yang mendidih, selapuqne tesedian ite leq dalem nerake Jahanam no side-side Allah Taala. Sai tesedian? Ite. Dendeq ngeno dengan. Ite. Lamun te selametan jaq, alhamdulillah. Lamun ndeq jaq tutu elaqte. Masya Allah. Ndeq. Wal aglal. Jadi belenggu rante no, salasil rante. Nah, itu tau teteriq leq nerake Jahanam no, mo deme teteriq pet songklot siq aran ular, Syujaul Aqra, ie botak ular no, ndeq. Beleq no otak ular, baq kubah masjid tumpeng. Sekali ne ngekean anyong selapuq awak de. Ndeq, mo tetemaq rante langan loang tainde besugulan langan bibirte, mo tesintek. Bekueh karoh ite, gamaq neneq kaji, ampun kaji, ongkate leq nerake Jahanam, edaq tadah maraq batur tengah. Mumbe dateng dia ngampun, ite nerimaq balesan. Harus dipenjara. Lamun wah tutu jatah taunte, apa aranne, hukuman, baru dipindahkan ke alam laguq laeq. Juluq teanyong, tegebok, apa aranne, tegade leq dalem nerake. Deme nuah pedas-pedasan, apa aranne, isi nerake jahanam no siq Nabi Idris, tsumma raja'a, mun tulak sugul ilangan nerake. Demen wah sugul ngeno, faqala Idris, "Li hajatun ukhra, uridu an tadhhaba bi ilal jannati, hatta ara ma fiha ma khalaqallahu ta'ala lil ibad, wa uzidu fi ta'ati." Gamaq sahabatku si ganteng, angkat pada malaikat maut si bingis lengi, deh. Laguq ajung ne siq Nabi Idris. Nun tante kanak apabile naraq batur te ndeq, takal lengi ajung bae. Bare bian de pulsa 10.000 becat, ya kan? Ni mbe ngendeng laguq ngolo. Ngolo. Aruan te, apan te tendang otak te. Araq kemeleq tiang, wahai malaikat maut. Kari sekeq doang kendeng leq side. Tejaq tiang konser jok sorge. Tejaq tiang mengkedek sekali jok sorge. Kemeleq tiang gitaq siq paran ngumbe ruane sorge sino. Ape-ape araq teciptaan leq sorge no, adeq kupacu taat jok Deside Allah Taala. Side lain-lain doang, ndeq. Ku ngendeng leq side kali seni doang. Beruq nerake, ndeq tejaq tiang, tutuq takut tiang itu. Sampe-sampe, ape aran, bode nyawen tiang oneq. Masih sakit nih, nane kodop tiang, tejaq tiang jok sorge, man. Melen todop adene, masih merida. Sakratul maut tembot nyawane no. Faqala malakul maut, "Kaifa adhhabu bika ilal jannati bighairi iznillahi ta'ala?" Gamaq sahabatku Idris, ngumbe bae entan ketejaq side jok sorge, lamun ndeqman araq izin langan Allah Ta'ala. Fa auhallahu ilaihi, maka diwahyukan oleh Allah kepada malaikat maut untuk membawa, apa namanya, Nabi Idris ke dalam sorga. Kemudian, fadhahaba wa waqafa ala babil jannati. Kemudian demen dateng sorge, mun nganjeng kancan due leq lawang sorge, ndeq, malaikat maut, Nabi Idris nganjeng, medas-medasi langan luar, juluq pedasin, ape isi leq dalem sorge seno. Demen pedasin, faro'a Idrisu ma fiha minan na'im. Kemudian Nabi Idris melihat di dalam sorga itu begitu amat indah pemandangan yang serba hijau, ndeq, bidadari luar biase. Tuh inges-ingesne, pade beleqne, pade umurne, ndeq. Kemosne mengkojong. Keme jeget maraq gitar. Si inges-ingesne bidadari, bahkan pohon-pohonan di sana sungguh amat sangat luar biasa. Wal malakul azim, tebeng nyeriuqan Nabi Idris malaikat-malaikat yang sangat agung, ndeq. Kemudian buah-buahan, ndeq, buah-buahan ino, buaqne bawaq gati, ndeq, bine maraq buaq paoq leq madrasah ni. Tinggal nyuat, ndeq dengan diriqne leq bawaq. Ruan buaq duren, buaq nangke, buaq segale ruan asmar, buah-buahan. Timun araq, ndeq, kangkong-kangkong lueq. Laguq lain ruane ndeq maraq leq dunie. Lamun pade nyambu paoq leq dunie, wah, dendeq leq jame sorge. Dendeq leq dunie dote bau. Jadi beda isi sorga dengan isi dunie. Faqala. Kemudian, apa namanya, Nabi Idris ngerayu malik tipaq malaikat maut, "Ya akhi, zuqtu miraratal maut wa ra'aitu ahwalal jahim." Masih idap sakit entan dembot nyawan tiang, padahal ie lembut siq dembot. Laguq masih sakit tonggan neke sine, dait malik masih panas awak tiang setame nerake jahanam no, padahal ndeq naraq tesiksa. Panas masih ongan, nani ngerayu. Ndeq, nah, neke aden jeraq, sakit idapne, apa na, sakaratul maut, kance hawe nerake jahanam no, beng tiang tame jok sorge ni semendaq doang, kan. Araq 5 menit doang, kan. Ape ongkatne maraq entan malaikat maut, lah ndeq tebani. Ndeq kanggo tame dengan jok sorge, lamun ndeqman kiamat, ongkat malaikat maut. Side main-main doang nerake, wah, nike malik sorge. Ape jaq kenande? Nah, no, ongkat malaikat maut. Ndeq sahabat semetonku si inges segagah ganteng. Pokok beng bagi yang tame sekali doang. Lu jerawah. Anu kan. Jadi ngerayu, ngerayu macem dane rayu malaikat maut. Padahal ie lenge ne laguq gagah macem ongkatne, adeqne teizinan tame. Konteq cerite, fasta'zana malakul maut minallah. Ngendeng ie malaikat maut no jok Deside Allah Taala. Eh, gamaq Tuan Kaji panjak de teparan Nabi Idris ni mele ne tame jok sorge. Izin de ndeq ie tame. Ngendeng izin ndeq sembarangan deh tame jok sorge seno. Udemin wah tebeng, wah tekapong bae Nabi Idris. Silaq semeton si gagah ganteng ie tajum kane side jaq ape-ape mele de tebeng doang siq Allah Taala. Luar biase. Ah, tame wah. Pembentek sandelne, ndeq, maraq dengan dayang leq musala, leq masjid. Pembentek sandelne si Nabi Idris. Demen bentek sandelne, lekaq bengaq maraq ite sengengat, tumben barang-barang si araq leq, ape aranne, leq kote, ndeq ngangaq Nabi Idris. Ndeq, naraq likit tame jok biwirne. Isiq bengaq, isiq heranne, takjub. Araq ongkat Deside Nabi leq hadisne, "Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basyar." Siq paran isin sorge no ndeq nuah tengat siq mate, ndeq nuah bau ape aranne, tepedasan isiq ate, ndeq nuah bau tedenger siq sorge isinne. Ni cerite, ni denger te. Ndeq tebau siq tebayang-bayangan. Tilah ndeqne bengaq siq teparan Nabi Idris. Demen wah bueq waktu, kota no wah bueq, ndeq. Idris, udah habis kota ente ni, ayo kita keluar. Dot juluq, wan. Sugul kote ente wah enggaq ne tebeng teizin ni araq 5 menit. Akhir sugul. Bodoqne bae, sandelne leq bawaq delon kayuq siq Nabi Idris leq dalem sorge. Mun sugul, demen sugul, maaf malaikat maut, tiang lupaq. Tiang lupaq. Ape lupaq te? Sandel leq dalem sorge no. Bekariq malaikat maut. Ide araq-araq doang. Neke ngumbe. Lamun ndeq debeng tiang tame, ndot sandel tiang, ape isi besandel? Paran tejogang, kan. Aoq, side aoq ketame wah. Tebeng lah tame jok dalem sorge sembet sandel. Muq demen tame mbet sandel malik, ngaji oneq, ntan adeng, ntan lekaq. Nggih, ambil medasan malik. Jadi, kelelahan nganteh malaikat maut leq luar sorge, leq lawang sorge. Sampai fasaha malakul maut, "Ya Idris, ukhruj." Sampai sili. Bekueh karoh teriak, "Wahai Idris, ukhruj." Bahasa Inggrisne ape, Rosi? Out. Keluar. Sengaje ndeq kedengeran dirine siq Nabi Idris. Ndoq julu, mbe jage papahne ni, wan. Padahal ni, wan, demak sandelne. Ndoq julu. Siq seneng siq nikmatne. Sampai berulang kali malaikat maut nyuruhne, "Ukhruj, ukhruj, sugul. Wahai Idris." Ndeqne mele sugul, faqala. Mau menjawab Nabi Idris di dalam surga. Ndoq julu, nginem ke dia. Sponsor. Aiq surga ni larutan cap. Alhamdulillah. Ada yang lewat kah sponsor? Larutan penyegar hanya dari sini. Faqala, "La akhruju." Oh, ndeq tiang mele sugul. Malaikat maut, ndeq tiang mele sugul. Li'anna Allah Ta'ala qol. Karena Allah berfirman, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Karena Allah Ta'ala wah berfirman, tiap-tiap jiwa pasti akan merasakan yang namanya mati. Kundot di dalam surga, kan. Lah, dendeq ngeno side. Side ni manu ayah dengan tame surga, side wah tame. Ndeq sugul-sugul. Ndeq mele, ndeq. Wa qad dzuktuhu. Eh, malaikat maut, wah pidaq siq paran dengan mate no. Ndeq naraq dengan idup due kali. Ndeq naraq dengan tembot nyawan due kali, yo kan. Pineng malaikat maut. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiap jiwa pasti merasakan mati. Wah, tiang mate, cabut de nyawan tiang. Segera jemaq de malik cabut ie. Ndeq tiang mele sugul, pagah. Tetep ukhruj. Ya Idris, ukhruj. Wa qala Allahu ta'ala, berfirman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Wa inna minkum illa wariduha wa qad waradatin naru." Siq teparan tame nerake no selapuq te hadirin hadirat tame. Ndeq naraq dengan ndeq tame, mane-mane temauq ngidapne sementaq 1000 taun. Sengaq sehari bandingannya di sana itu sangat luar biasa. 1 jam bandingannya bertahun-tahun di dunia ni. Khamsina alfa sanah, 50 tahun, 1 tahun itu 51 tahun. 50.000 tahun. Itu Al-Quran yang menyatakan 1 tahun bandingannya 50.000 tahun. Mun tetame nerake dalem setahun kojor elaq te ne. Iye betul, kuat-kuat istighfar. Demen wah bekueh bae marantan malaikat maut jok Nabi Idris, Nabi Idris pagah ndeq mele sugul. Mokne, ape aranne, pun nunas izin jok Deside Allah Taala malaikat maut. Wahai Allah, sesungguhnya hamba-Mu Idris tidak mau keluar dari sorga. Ie pagah, ie pengkong, ndeq mele sugul. Telaporan jok Deside Allah Taala. Fa auhallahu ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mewahyukan kepada malaikatul maut, "Da'hu, fa inni qadaitu fil azali annahu min ahlil jannati." Da'hu. Alur ie ndot mesaqne leq surge, adeqne puas teparan nabingku Idris seno. Fa inni qadaitu fil azali, sesungguhnya sudah aku tetapkan laeq leq zaman azali. Sendeqman taraqan Nabi Idris nu tetetepan bahwe ie jemaq paling julu tame surge. Annahu min ahlil jannah, bahwa Idris itu adalah dari golongan surge. Angkaq sepaling tame surge, julu tame surge manusie adalah Nabi Idris. Mesaq nu to mengkedek Nabi Idris. Nggih. Ndeq naraq sugul-sugul, nggih. Maiq angenne Nabi Idris, nggih. Maiq angenne. Mesaqne Nabi Adam tesugulan, lamun ie tetamaq, mun ndeq naraq sugul-sugulan. Nah, itu ketentuan, keputusan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq ongkatne leq dalem Sifat 20 atau leq ape aranne, leq kitab Tauhid, takdirus syai' qabla ijadih. Allah Ta'ala nu mentakdirkan segala sesuatu sebelum Dia jadikan. Ite pade sendeqman tepiaq, wah, tetentuan ite ni taoq surge, ni nerake. Cume ndeq tetebadaq. Lamun tetebadaq ite leq nerake, untuk ape sembahyang terawih? Lamun ite tebadaq taoq te leq surge, tengumbe giat-giat. Justru Dia rahasiakan semua itu tempat kita, adeq tepacu-pacu. Mudah-mudahan adeq hidup dalam keadaan iman, mati pun dalam keadaan iman. Demikian yang saya sampaikan, insya Allah besok malam kita akan belajar sedikit tentang hukum-hukum puasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan tiba, Ramadan tiba, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya.